Robin Gwyndaf yn unedeidiol o Langwm Uwchaled yn hen Surindir, ond nawr yn byw yn Nghaerdydd ers 1964. Okay. A da ni yma heddiw i siarad am y llyfr da chi wedi lawnsio munedau yn ôl, ag hefyd i cysylltu efo prosiect Cymru dros heddwch. Wyt ti'n gallu deitha ni chydig bach am y llyfr i dechrau gyda? Wel, y teitl y llyfr ydy Dilyn Ffordd Tangnefedd am canmlwyddiant Cymdeithas y Cymru 1914-2000. A dyn ni fel Cymdeithas y Cymru wedi gofyn i parchedig Dr. B. Ben Rhys a choeddiadau modern Cymreig i gyhoeddi'r gyfrol ar yn rhan ni, ar ran Cymdeithas y Cymru. A beth yw nod amcan y gyfrol yw bardd o'r ardal hon, y Foel, ddywedodd Foel, hen grydd oedd o, teulu trais ar drais yn drwch yw lladd ei ennill heddiw. Felly pwrpas y gyfrol yw i gofio'r dioddef mawr ddiod oherwydd rhyfel, ond hefyd i ddiolch i bobl fel arloeswyr megis Henry Richards, Samuel Roberts, Llanfrey Mair, a arweinwyr Cymdeithas y Cymru, ddoe a heddiw. Wel, fatha George M. F. Davies, Gwynfor Evans, D.R. Thomas, diweddar Arfon Rhys, a wrth gwrs arweinwyr presennol Cymdeithas y Cymru. A mae fwy na canmlwyddiant, y cyfrol i gofio canmlwyddiant, mae'n ymwneud â heddwch fel yn gyffredinol. A dyna pam mae yna gyfeiriadau yn y gyfrol at nod ni sefydlu Academi Heddwch i Gymru, ac dyn ni ddim wedi gallu cyfeirio at Cymru dros heddwch, oherwydd mae'r rhan fwyaf o'r erthyglau, ond ni fydde, a pob un o'r erthyglau yn berthnasol iawn i'r gwaith hwnna. Dwi'n mor falch o'r prosiect yma, oherwydd dyma ddefnyddio arian y dreftadaeth ac achos arbennig iawn i addysgu pobl ifanc a gweddi pobl Cymru o ffolineb rhyfela a trais o hyd o hyd bod eisiau mynd ar ffordd tangnefedd a heddwch mwyn iddo phobl at ei gilydd dros y byd i gyd. A dyn ni yn y gyfrol hon, roedden ni wrth wneud cais am Cymru dros heddwch wedi cynnig er enghraifft y prosiect Llwybrau Heddwch, bod eisiau dilyn llwybrau heddwch dros Gymru. Lle bynnag mae yna bersonau sydd wedi gwneud cyfraniad mawr fel Henry Richards, Samuel Roberts, Llanfrey Mair, D.R. Thomas, bod ni yn gallu dilyn y llwybr ac i addysgu plant Cymru a phobl trwy gân hefyd a dawns a symud, paratoi crynodd ddysgiau, mapiau rhithiol, ac felly bydd y deunydd fydd yn y gyfrol hon, 300 tudalen, a lluniau ddim yn sawl da iawn, ond o leia ma'n hwnnw, mi fydd y deunydd yma, swn i dybio, o fydd mawr i chi, a dwi'n mor falch bod chi wedi cael penodi, i ail addysgu pobl Cymru am bwysigrwydd heddwch. A dwi'n dymuno'n dda iawn i chi, staff presennol a pob bendith i chi. Un o rhannau'r prosiect yw i gofyn tha pobl, pam dwi'n deud y gair heddwch, pwy sy'n dod i meddwl gyntaf, pa person? Wel, mae hwnna'n gwestiwn da iawn. Pwy sy'n dod i'r meddwl gyntaf efo fi yw'r arglwydd Iesu Grist. Oedd bod o'n dduw, ond Duw i fi yw cariad. Ac roedd o'n yn pregethu ac yn gweithredu. Dwi'n gredwr mawr nad oes da i'w dweud, gwell i'w gwneud. Felly, i mi, pam oedd Iesu Grist yn bwysig o'n bod wedi, nid yn unig wedi sôn am heddwch, ond bod o wedi gwneud byd y tangnefeddwyr meddefol. Ond ystyr y tangnefeddwyr fan ydy gweithredwyr tangnefedd.
ystyr tangnefedd yw tanc y nefoedd. Heddwch mewnol y nefoedd. Ac wedyn mae'n bobl fatha Henry Richards yn dod i'r nefoedd. Mae pobl fatha, dwi wedi cael y braint o gyfarfod a yr archesgob emeritus De Africa. Beth yw ei enw fo nawr? Nelson Mandela. Ie. Mae'r enw di mynd. Beth yw'r enw? Dim Nelson Mandela. Na. Desmond Tutu. Desmond Tutu. Ie. Wedi cael y braint o gyfarfod Desmond Tutu yn y deml heddwch. A wedi cyflwyno iddo fo y gair tangnefedd. Nawr, mae pobl fel yna yn rhedeg gair ar waith. A Nelson Mandela, meddwl yn beth ddigwyddodd, dyn ni yn Nghaerdydd, yn yr eglwys yn Nghaerdydd, y Tabernacl, wedi gyfeillio fo eglwys yn Lesotho. Dyn ni'n adeiladu y clinic i bobl sydd wedi dioddau o'n AIDS ac ati, a dyn ni'n ariannu hwnna. Hynny di, dyn ni'n ceisio helpu a roed yr archesgob meddwliwch chi beth ddigwyddodd yn De Africa. Gellen nhw fod i cael rhyfel cartrefol lawer gwaith drosodd wedyn. O na. Mae ddeiant. A mae ddeiant yn ganolog iawn. A fi'n credu bod eisiau ni bwysleisio mwy a mwy ar hynny. O rhaid i ni faddau rhai pethau yn tra na dal byd. Dwi ddim yn credu ar enghraifft yn y gosbeithar. Dyn ni, fel Cymdeithas y Cymru, ddim yn credu. Mae bywyd yn sanctaidd. A mae eisiau dysgu hynny i bobl ifanc Cymru, a dwi'n credu bydd yr Cymru dros heddwch, gobeithio, yn gallu gwneud hynny. A'i wneud o mewn ffordd ddiddorol hefyd. Sy'n eisiau diflasu pobl. Mae eisiau gwneud heddwch, y pwnc heddwch, y pwnc ystyrlon, a bod o ar raglen addysg ysgolion Cymru. Dyna pam dyn ni yn y Academi Heddwch yn pwysleisio hynny. Mae'n bwysig bod heddwch, tangnefedd a chyfiawnder yn rhan o addysg ysgolion Cymru. A un o'r prosiectau sydd gyda ni fel Cymdeithas y Cymod, ydyn ni'n sôn amdano yn y gyfrol, yw i atal plant, atal y ddyddi'n rhag mynd i'r ysgolion. Dyn ni'n credu yn hynny. Mae'n elusedd nawr i... Ond dwi'n dymuno dda i chi fel mudiad yn y dyfodol. Diolch yn fawr.